Mun tuamtuam a om u le naute dam kim tek hia? Kei tuni-in ah, tupapa, sanggampa, kei ka makaipa le ka mentor pa Do Kham i hong nusiat zawh kum 10 cinna a phawkna ah thugen ding khat in nong seh khak uh angtang mahmah ing, lungdam mahmah ing ci-in gen nuam masa ing. Do Kham i Lai Siangtho tang deih mahmah hi leh Jeremiah a lian 1 a neu 5, nute gil sungah om lai pek pan Topa nong teel khin hi cih thu hi. Tua mah bangin ah a neu a kipan Topa itna sung mah zong kibual kha in ah pilna hong sin toto in ah tan 10 zong hoihtakin hong ong to. Bek tham lo in ah Lai Siangtho sang lamah pilna BTh i cih tuate zong hoihtakin Zangkong panin hong man. Tua khit ciangin ah Pasian in gam sung gam pua hong zatsak, Korea ah Topa kammal va sin, M.Div hong ngah, hong ciah kik, Kawlgam ah hong sem ko bang, mulata na kithuah kha, a leta na zong, tawm bang tuimui a kithuah kha, tua ciangin ah high school lamah Tonzang kithuah kha, tua ciangin ah Zangkong ah zong Pasian nasepna le Lai Siangtho sang kahna tawh kithuah kha in ah, amah in ah, Grace AG ah Pasian nasep sungin ko Lai Siangtho sang ah om ung. Tua khit ciangin ah, a tomin gen to leng, Oral Roberts University ah Doctor of Ministry a nupa na sin ding hong pai uh hi. Upna tak tawh hong kalsuan uh in ah Topa na ompih in, tua amau tun zawh kum khat ciangin ah kei hong sam uh in ah Pasian kammal sin to, Master zong sin to, MA, M.Div sin to te, D.Min zong sin to gawp ing. Tua khit ciangin ah kei tun kum 92 kum in ah, Do Kham pen AEGA a kici, Omega Seminary ten ah Doctor of Divinity, DD hong piaksak uh hi. Tua ciangin ah Oral Roberts University a kah laitakin Eastland AG ah Associate Pastor zong sem hi. Tua sung mah in ah a nupa un ah sang kah to in ah D.Min Doctor hong ngah tuak uh hi. Tua man ciangin ah PhD zom nuam lai ing ci-in ah Chicago ah Trinity sang ah pai in ah tua lai zong AG pawlpi mah Community Church khat ah AG pawlpi ah Associate Pastor hong sem to leuleu hi. Tua khit ciangin ah Philippines ah APTS ah sangsia sem dingin ah seminary ah, missionary kawmin tua danin ah US panin ah kipaisak in, tua Pasian hehpihna tawh va sem in tuate US hong ciah kik uh in ah, hong ciah kik uh ciangin zong ko tawh kipawl khawm in ah biakpiakna nei khawm zong na kikhuasa khawm leuleu hi ung. Pasian thupha hong piaksak in ah a tate hong khuasuahsa ing. Tu ciangin ah Mary te nupa zong Andrew tawh a nih un Pasian nasepna ah hoihtakin kihel thei uh. Tuate Joshua te zong, nupa un ah ko kiang pawlpi lian ahi, Victory pawlpi ah youth pastor hong sem thei in ah a innkuan sung a pattah dante le innkuan sung uh pen ken eng mahmah ing cih zong tua hong gen nuam ing. Hih bang sanggam i neih, hih bang beh i neih, hih bang minam i neih pen thupi sa ing. Do Kham pen Zomite level ciang bek hi lo in ah international level in ah leitung bup ah Topa hong zatsak ahih man nakpi takin ah angtang hi hang. A inn sung ahi zongin, tanau sung ahi zongin ah, beh le phung sung ahi zongin, minam sung ahi zongin, Pasian nasemte ahi zongin ah pawltuam pawltuam lo cih bang dan hi lo in ah, amah na huh zawh zahzah in mi huh in, itna nei, thukhual zong citakin ah, tuate leadership makaihna quality zong hoihtakin a nei hi. Kei mahmah zong hong huhna hangin ah Oral Roberts University ah America sang ka kah thei hi nga. Kei a dingin ah ka etteh leh Mangten, ka hero a cih uh kei a ding ka galhang khat le ka Jesu sin khat hi cih zong tua hong pulak nuam ing. Do Kham hong nusiatna hangin ah dahkap tampi om hang a, ahi zongin ah ama sep zah ei a nungta lai teng i sem zo diam cih zong ngaihsut huai ka sak thu hi. Amah a nuntak sung a tom tawh kibat hangin tampi tak sem ahih manin ah lungkim huai sa mahmah veve ing. Hong nusiat ciangin ah, a pastor pa Reverend Greg Abel in ah, vai teng ngap a, inntek lamah zong na na pangin, biakna lamah na pangin, sihvuina vaite han mual ah, a luang i ngaksuk ciang dong mah zong na na kihel thei ka hih man ka lungdam mahmah hi. Angtang ing. Kei hong huh pa le ka Jesu sin khat i vai-ah ka kihel khak lungdam ing. A han zong pen Pasian hehpihna tawh mi thupi mi minthangte mun santak ah Topa in hong puak in ah, Oral Roberts te i kivuina, T.L. Osborn te kivuina, tu laitaka Joshua i pastor sepna, Victory pastor founder pa Reverend Doctor Billy Joe Doherty i han kiang mah ah Topan kivuisakin ahi dante khong ka muh tak ciangin a Pasian in Do Kham pen a sih ciang dong mah thupha pia in a honor bangci ding a maipha pia hi cih zong mu ka hih man ka lungdam hi. Tuni-in a ei a nungta lai u le nau teng khempeuh aw, a paisa ei inn sungah hi a, innkuan sungah Do Kham ahi zongin a, U Thang ahi zongin a, Man Vung ahi zongin, U Tom ahi zongin a, U Cin Teng phawk mah hang ahi zongin tuni-in a ei a nungta lai tengin Topa deihna bang i nuntak ciat ding le mi a dingin a thupha i hih nading Do Kham i sepsate etteh in a mailam ah mainawt ni kalsuan ni ci-in a tuni-in hong gen nuam ing. A innkuan pia hi Et ahi zongin a, Mary le Joshua te ahi zongin a, zong Topan thupha hong piaksak hen la, ei a nungta lai teng khempeuh zong Topan a minthan nading hong zangin a hong ompih ciat ta hen. Lungdam, Topa thupha.